Umuntu wese nakoreshe italenta yiwe. Nagira nabwira rero ko umwe wese akeneye italenta y'uwundi, kuko jewe n'abandi umuganga, hariho umurimyi nawe ari kurima aza kumpa ivyo ndya ninataha. Uwo murimyi nawe ari kurima, umwana wiwe aragwara nkamuvura. Mwarimu ariko arigisha umwana wawe, ukeneye kubaka inzu, umwubatsi ashaza kubaka. Urakeneye isafuriya yo gutekamwo cyangwa inkono yo gutekamwo, hakeneye umucuzi, harakeneye umubumvyi. Ni ukuvuga umwe wese akeneye italenta y'uwundi. Italenta yawe ndayikeneye, na jiwe wanje urayikeneye. Hari umuntu n'umwe abuze icyo arusha uwundi gahimwe ngaha? Ah, nta kantu ufise je ntafise, nta na bamwe banganya. Umwe wese arafise icyo arusha uwundi. Nico gituma ijambo ry'Imana ritwigisha ati tugendane, umwe wese azi yuko hariho icyo uwundi ashobora kumufasha. Umwe wese arafise icyo afasha uwundi. Reba abagabo barebare bahiganwa, umwe ngo je ndakurusha, ngo ndusha iki? Ngo we ndakurusha uburebure, ngo ndakuruta kane gatanu, ngo mbe ndakurusha n'uburebure. Ati wewe urandusha wewe ade, ngo duhagarare hamwe turaburusha uwundi. Barahagarara hamwe, umugabo muremure na mugufi. Hari umwe muremure ngo sawa, ngo kuri umugabo ngo kora haa. Umwe mugufi ati sawa, ati nawe kuri umugabo kora haa utunamye. Ati nanjye ndakurusha gukora haa, nawe undusha gukora hajya. Nico gituma umwe wese akeneye uwundi. Italenta yawe ndayikeneye, nawe iyiwanje urayikeneye. Nico gituma nababwiye nti icivugo turi kumwe twese birashoboka. Turi kumwe twese niho bishoboka, kuko italenta yawe n'iyiwanje bigiye hamwe bica bigira inguvu, bigakora ibintu bikomeye cyane. Dufise ubutare isi yose ikeneye. Abarundi barashobora guterateranya amahera tukabikora. Hinge ubu ikimenyetso ndiko ndagira, nagize nti ngira ndabe ko bishoboka, mfata ugwaruka ntitwimbe ubutare bworoshe bwose kwimba, tubuje ko twimbe turabe ko bidashoboka ko dushora hanze. None uno munsi amakontenere ya mbere 20 turashora, ugwaruka ariko rwimvye. None amahera azovamwo nta kintu azokora? None tubandanije twimba ubunyene, ntitworonka amahera aca tuma tugura amahinguriro? Ibi tuvuga ngo bukene, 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 bukene bwa hehe? Imana yaraduhaye umutahe. Ubumwe ni ikintu ca mbere gikomeye. Kugira rero tube abasangira rugendo mu iterambere, dukeneye indongozi kizigenza, dukeneye indongozi z'imboneza, dukeneye indongozi zitwungira ubumwe. Niho honyine bishoboka ko Burundi butera imbere.